Molweni, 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 ndiyanamkela ku-SACTV ngesiXhosa. UThulani ke noAnathi bangqengqile engceni bade bongqale bondlala into endingazi noba ibiphi kodwa ke bazingqengqele engceni. Omnye nomnye akafuni ukohlukana nomnye, bayinto nje ebambeneyo ngoba ke bethi olu lusuku lokugqibela bebambene kanje. Uthi ke uAnathi akafuni akakwazi ukuphuma kuLuzuko because uLuzuko seyincede kakhulu ilali yakhe, abantu belali yakhe, waphinda futhi wanceda kakhulu ngo-brother wakhe amse esikolweni. Ngoku kunzima, bathi ke ngoku bobayi-two impilo yabo ibukeka ngathi iyijoyikhhu ngoba omnye nomnye ubambo lwakhe lukwenye indawo, ngoba ubambo lukaThulani nguAnathi, uAnathi utshate notatakhe. So kunzima kubo bobayi-two. Uthe ke uAnathi nomakhulu wakhe ngapha uncedwa kwangulo Luzuko, so akakwazi. Wabemcela ke uba uyacela into yoba baqhubeke bahlale bebambene ngolu hlobo babambene ngalo. Bangqengqe babambene, uyabona nje into yoba nyhani bayavalelisana. UNontle yena uzama ufowunela umamakhe, yimini yomtshato namhlanje, akamfumani ufuneka efowunini, ifowuni yakhe ikwi-voicemail. Phofu ke bekhe wathetha naye noMsimeleli embuza ukuba urayithi na, wabe esithi hayi tata umama akafumaneki. Kwazothi gqi nelaa xhego ligeza lijika lathi nje linguZikhali, xa emxelela uba umamakhe akafumaneki, wathi uZikhali hayi myeke lowo suzikhathaza ngaye. So uNontle ebesithi hayi tatomkhulu, hayi, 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 because kaloku yena ufuna umamakhe. Ngeli xesha ebefowunela unina ke ebekhala ke guys uNontle, embuza uba kutheni le nto engekho emtshatweni, ngoba kudala wayemxelele into yoba she can't wait for olu suku lokuba abone umntanakhe etshata, kodwa namhlanje akekho emtshatweni. So uyambuza uba kutheni engekho. But ke ngoku uNontle uyazintwanisa because kaloku uyasazi isizathu sokuba angabikho umama wakhe phaa. UMsimelele ke uye wamxelela ke into yoba hayi makarelekse, uzayilungisa into kamama wakhe. Uhambile ke uMsimelelo ke guys eyokhangela ke uFuneka, uye wamfumana ke kwihotele ethile apho uFuneka ahleli khona azingqengqeleyo. Ufike ke uFuneka engekho rayithi ngoba uFuneka uye wafumana laa voice note ibishiywe nguNontle apho akhala khona, naye uye wamncedisa kumntanakhe ekhala engenanto azawuyenza ke phofu ngoba uhleli kule ndawo ahleli kuyo and elaa xhego alibalekileyo lisahleli phaa. Unkqonkqozile kuMsimelelo wade wamvulela ke uFuneka wangena. Ungena kwakhe ke wabe semcenga ke ethi ucela ahambe angayenzi le nto ayenzayo emntaneni wabo, uyatshata uNontle. Wathi uFuneka andizukwazi ukuya phaa, uyasazi isizathu. Wathi uMsimelelo ndingenza nantoni na, wathi kulungile ke kodwa utatakho uba usephaa kulaa mtshato andizubakho mna kulaa mtshato Msimelelo. Wabe semcela into yoba ucela amphumele. UMsimelelo ke uphakathi kwebhayi netinarha ngoba kaloku ngutatakhe lo azofuneka emgxothe emtshatweni womzukulwana wakhe. Ngapha ngunkosikazi wakhe lo, ngumntanakhe lo angazubakho emtshatweni wakhe. So u-confused nje ngenye indlela, but ke uye wahamba ke washiyeka ke uFuneka eqhubeka nokuzilalela. UThulani yena uvuke waredi for umtshato apho afike noBhejulo wakho wazompha amacebiso emxelela ngezomtshato. Wavuka ke wanxiba ke umtshato wabo wesintu lo bazowenza. Nomamakhe ufikile ke ezomjonga, afike ekikizela kumnandi ke uba umntanakhe uyatshata. Uyaxhentsa kumnandi kakhulu nje kuye ke uBulelwa. UNobomi yena naye ke unxibile ke izinto zesintu kuhle kuye, but ubhizi ukhangela uLungile. Lungile lowo sana osebathroom ozivalele nenye intombi. Uthe ke xa emjonga wamvula zonke iikamera, xa evula ibathroom nanku uLungile ubhizi ukhisana nale ntombazana. Phofu babhizi nje ngayo yonke into ebathroom. Wothuka kuNobomi embuza uba hayibo yintoni le uyenzayo, ude uyenze ekhaya pho kowabo. So uLungile uvele wathetha amashwamshwam nje into engavakaliyo, wabe secaphuka ke uNobomi emshiya apho ephuma. Ungalibali ke uba kwampahla le uLungile ayinxibileyo uyithengelwe ngulo Nobomi. So uLungile soze aphume kuNobomi noba ngenzani. UAnathi ke khange simbona, sikamboni nabanye amakhosikazi emtshatweni abakaveli. Umbuzo endinawo uba xa uAnathi ebona uThulani uza kwenza kanjani? Yeyona nto esendirhalela uyibona leyo. Ufuneka yena uba uza kuqhubeka na ade eze nemtshatweni okanye uza kuqhubeka nale yokuhlala phaa. Asazi ke guys. Enkosi, ndicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta. Bye.